Ar baki sikar gor, za, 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 za. Kuwano hor. Hor gor hore? Añár gór Kutupalong Camp 2 mazé, Camp 7 or fosintú. Tuñí eçé ki haz aiccó? Añí aiccílam de, añí, añár duwá bondú asé, ítara añáre hoiyé de ki, mani Amtula sóra zaiyum. Añí kiyólla hoóde Bangla faní háitam. Eén zot hoiyé, añí to solsana hoiyére aiccí. Aiyóne fodde onor, yián to ekkán turning asé. Turning samne zaiyóne, ítara dam gorí aró hoóde hoóde dór suri yián lo, ítara suri dór, añí ítara loi, ei, ítara tiañ foicá gún hári loi, mukkán bandí zaiyum goi, tarfore tui zeikká fas ikká zais goi. Te hoiyé suri dóijje, dór ma foói giyé, añára tar lot táiye añár gua hóor maijjé. Añí de tei di félaiyi. Háliya ze ekkán gótona óiye, yián tuñí zano né? Háliya kemp ot añí no zani bótte. Osubani ar yián gótona yián tuñí zano né? Háliya hoódde yián bótte añí no accílam, háliya no zani, ke háliya to osuk accíl, gót bair de no ói. Kuñcá yián, ar ítara óde tin zon logiyé, ar tin zon giyé. Te zona fodde, ítara añáre, ei, tibi tawar kuñcá zari lasé bade dhúkai, añáre hoódde totte leilla gora foribó. Eén zot hoiyé, añí de boi nai no faijjum, ítar gan ekkán zan. Dorhar cómot faribi, bandi tiañ foicá loi zagói toros, mari feli no faribi. Endilla hoiyé. Endilla hoódde bade tará añáre ítara ki hoiyé, ulda añáre bandi félaiye ítara. Bandi bandi ítara mani foói bare mairdór goríyone, norom goríyone. Ítara ekkina loi giyé yó. Te lastattú córai félaiye añáre bandi lekki. Te córai ítara mari félaiye ne, zorai diye ne, yián añí no zani. Tóile Allah zoto titi foói benu aiyó, oboicce ítara mari félai dibo. Añí ítara ki óiye? Tóile añáre loi, tóile añáre loi, añáre loi, ítara añáre yiántu lamai diye. Onnan tuanor, ei, MA sábor muntu lamai diye, lamai diye ítara dui zone gari gán loi giyé. Sini. Ekzon nam óilde Abul Hasim. Abul Hasim or gór hoçé? Óde añár block or mazé. Hon block ot? BW 9. BW 9. Mazi? Mazir nam óilde Matal Mazi. Head mazir nam? Aziron. Ji. Er age hoçé hoçé sole asé Mahatma Gandhi? Ar éilla hon kiyá no gorí, edin na ekkán, añár ekkán gari, añáre mani añí court ot giyí, to court ot giyí de ra, to añár gari gán ítara ulda battery mettery hái, ítara añár gari gán bori gán lagi battery gán loi Cox's Bazar besi félaiye. Te ziyán ham goijjé fok mari félaiye, yíano gari gán loi zai Cox's Bazar besi félaiye. Eddur. Te añáre motamuti tiañ diyé de 3000 tiañ. Aicca, gari, goto haliyar gari gán keén goijjé? Goto haliyar gari gán ítara loi giyé goi. Ítara hoçé loi giyé? Ítara añáre hoiyé de mani Cox's Bazar loi giyé loi, añí to ar no zai fáñti ítara. Ítara fáñti añí no zai, ítara Cox's Bazar loi giyé buli hoiyé. Besa kina daitto ítara redi. Ji. Murder gorar daitto to no. Na, na, ene murder no gorí, añí beci añáre utti sógile añí abar yián gorí di. Añí kintu ki no mari, oto suban. Ítara dahá no, ítara zot no maribo hoiyé, tiañ foicá loi, mobile tobile loi zaibo endilla hoiyé, añí dóri táki. Te deki añí to foói beye mani thak kharap. Honna? Foóiba deháile sinibi né, ziba háilla mara giyé foóiba, zore diye foóiba? Na, háilla foóiba no sini mor. Tanggo sini bái, mara faggu bái, sokol to bái, onno rohom ói zagói, tanggo sini. Acha, acha, acha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli óre. Añí yar age yó hoilam, ehóno hoiddí. Bangladecór yayi tamadda Professor Doctor Yunus sáb, Allah íbar háyatore lamba gorí douk, íbar bola musibot Allah hefazot gorouk. Íbaye Sinare hátot loi, Sinare hátot loi hás gorí, Cina, Turkiya, Pakistan, Azerbaijan, e Bangladecór Professor Doctor Yunus sáb ítarare hátot loi, hás gorí Cinare hátot loi Bangladecór maze ze ham ókkol gorí aiyér, bana sirif yián no, Bangladecór maze íbaye ze ham ókkol gorí aiyér, yar age Bangladec azad óiye lóti aijja foijjonto honikka gorí no fare. Buijjó né? Íbaye yayi tamadda, hono íbare bút diyóre koume banai de, endilla no. Kemfora loi uggwá tamadda boinne de, kemfora loi uggwá sodor boinne de. Íbaye mouka faiyé de hoddinor bútore ki gorér só Bangladecór. Buijjó né? Ar ze Indiaye Bangladecór de asé, ki nam hoó, giya sóngor tolor kurat dilla gorí engori mani banai rakkíl, gulam banai rakkíl. Gulamittú azad otometik ói zar goi de só. Buijjó né? Te añí ehón hotá uán hoibolla saidde, Bangladecór Professor Doctor Yunus sábe ze ham gorí aiyér Cinare hátot loi, foila cúrur maze Bangladecór torokki, dusra nomboror maze Indiyar gulami accíl de, Indiyar gulam accíl de, uá ettú azad. Bangladec eto bosór fán azad óile yó Indiyar gulami, gulam accíl de. Yar age hókumot guzori giyé de ítara Indiyar gulami goijjé de. Ehón hítara Bangladec de asé, Indiyar gulamittú azad ói zargói diya. Buijjó né? Foila cúru mazé zaiyó. Yar baade ar Bangladec ar de Pakistan, zibá uggúa letthui goijjé ítara. Buijjó né? Ítara duní zonor mani, letthui gorar zoriya Indiya de asé suna suna ager edda hottú. Buijjó né? Ar moto hé Bangladec, hé Pakistan, Bangladece de asé Cinar loi miliyóre, zottór maze Turkiya loi miliyóre de asé, hamín gorí aiyér. Indiya de asé, ki nam hoó, Narendra Modir gúm haram ói giyé goi. Hindu ókkolor gúm haram ói giyé goi. Hindu ókkole dhorar de ehón Indiyare tukra tukra gorí félaibo age zai. Hámaká yián óibo diya. Añí yián dekíyore, yar age yó hoilam, ehóno hoóidde. Foila cúrur maze Dokkín Eciyar maze ziín de asé Islami dec ókkol asé, Musolmanor dec ókkol asé. Buijjó né? Ítarattú bekkúnottú miliyóre e Indiyare tukra gorí diya foribó age. Indiyar Narendra Modi hókumotore age báñgi diya foribó. Toi híyan maze zedukkún bana Rohingya no, zedukkún Dokkín Eciyar maze Islami Musolman dec asé, iín bekkúne cánti faibo de, aram faibo de, buijjó né? Ek nomboror cóitani diba Dokkín Eciyar maze Indiya. E Indiyar Hindu iín, e nafak Hindu iín, hotá buijjó né? Indiyare ze tarikor maze báñgi di faribó, hétunor maze Bangladecó gulamittú azad ói zaibó goi. Hás gorí Rohingyar mosola zendán asé, Rohingyar mosola zendán asé, hás gorí ze Mog bagire Indiya ida asé bol diyóre Arkanor zominor maze Rohingyare jenosaid gorai dó Indiya. Arkanore kobza gorí ba, kobza gora bad diyó dó Indiya. Hotá buzón né? Etolla hoóidde Indiyare agottú tukra gorí dile e Rohingyar mosola uddá otometik hál ói zaibó goi. Buijjó né? Bangladece ziyán gorí aiyér, Bangladecor maze hás gorí, Bangladec foila cúrur maze, zottór maze Indiyar gulamittú azad ói zaibó né? Rohingyar mosola yó ódode Bangladece de asé, hál gorí faribó de Rohingyar murubbi ókkol no. Buijjó né? Bangladecor hátor maze, yián Allah baade Bangladecor hátor maze Rohingyar mosolar hál uddá eçé. Buijjó né? Añárattú eçé bútore ekkana duk óileó bordac gora foré de ene. Buijjó né? Hás gorí Amir sáb, Amir sáb íba ziyólor maze kúb cúndor bála asé íba. Añár zana mozin Háfez Ataullah sábore bon goijjé dé ri, duniyar loi, duniyar kanun mozin íbattú bon gora foijjé goijjé dé. Háleke Háfez Ataullah sáb ziyólhánar maze kúb bála behétor asé, íba kúb bála elacó gorér íbare. Duniyare deháite añí eddúr no hoi, eddúr hoilé bála no. Íba ze ham moidanor maze goijjé, e ham ódode iñóttai gorí farer. Eddúr hoilé buzó, ar etáre buzó. Háfez Ataullah sábe moidanor maze ze ham goijjé, íba iñót boói táiyore, íba iñót gorí farer. Íballa heddúr fursot asé, heddúr suzuk diyé Bangladec íbare. Hotá buijjó né? Ziín duniyare dehái no farer. Duniyar modde ki gora forer? Ó duniyar lom mozin beri mari, buijjó né? Théngor maze áte thénge zonzir lagai, héngori duniyare dehá forer ba. Iín hodin siyasot, iínore buzé de ítara buzé. Hotá buzó né? Te ahérottú uán hoiyé moto de, ó báiyain, hás gorí Rohingya maa boináin ókkol, Allar rahámotottú háli no óiyo. Incáallah, biiznillah, Allar hañsé dua óile goró komse kom Bangladecólla foila cúrur maze. Bangladec zettór maze Indiyattú gulamittú azad óibo né, Rohingyar mosola yó otometik Bangladece hál gorí di faribó de. Rohingyar honó murubbiye no fare yó, no faribó. Hotá buijjó né? Iín bekkún hál óibo de, zeddúr ówa fore, heddúr gorí di faribó de, íba óiye de Bangladec. Hotá buijjó né? Bout zone bout dhoilla hoibo. Hé, amar maze te iín ki hoór hoibo, lekin añí hoóidde age ze lot faiba, ehón no faiba. Ehón onora ziínor uore borosa goró, Rohingyar murubbi ókkolor uore. Híinor cúru óite aijja foijjonto só. Ar muúmikká ki goríbo de híino, giyói de zomana maze goijjé de uá híinor uggúa andas lagailé muúmikkáre híin buzí fare. Muúmikká ítara ki goríbo de, ó fisór giyói de uá, ettú teinga za ókkol loiyóre, ítara muúmikká ki goríbo de, Rohingyar murubbi ókkole híano maf di fare. Hotá buijjó né? Honó dino Rohingyar murubbiye Rohingyar mosolar hál gorí no faribó. Illa Bangladece zeddúr faribó, buijjó né mor báiyain? Etolla hoóidde, hámica foila cúrur maze nizor zibá hókkor jomaat asé, nizor freedom fighter zennó asé, íballa dua goró, íbar murubbi zennó bonóiye, íballa dua goró, yar baade Bangladecólla dua goró, Bangladecór Dhaktor Yunus sábolla dua goró, Bangladec torokki óibolla, Allaye torokki goríbolla, Allar hañsé dua goró, bazi ókkol. Rohingyar mosola héçe bútore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.